Goika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Toka kwenye hii anga, ninaipasua anga, naipasua anga, naipasua anga, naipasua anga. Kera amang'ana are igora, kera amang'ana arutire igora, nayabwatire mang'ana yarutire y'oborogi, mang'ana yarukwa- yarutirwe, mang'ana yagokwanwa, nayabwatire, nayaiyeire inse, nayaiyeire inse. Out now, out now, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Bwana shuka sasa, mbingu shuka sasa, mbingu shuka sasa, mbingu kuja, mbingu shuka, mbingu shuka, mbingu shuka katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Wapendwa, kila mhuduma aliye kwa uwanja, I repeat again, hebu piga hiyo hanga tena, piga hiyo hanga tena. Nasikia miamba imepasuka, nasikia miamba imepasuka. Kuna mtu anachomeka kwa nyumba, kuna uchawi unachomeka kwa nyumba. Ndio hiyo, hakosa amani huyo mchawi, akosa amani. Chomeka, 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 chomeka. Ebinto ebi biao bigonchokere, ebinto biosemereti bigonchokere, ebinto ebiokorageri bigonchokere ase erieta ria Yeso. Chomeka kila uchawi Chomeka kwa jina la ukachomeke. Yesu. Chomeka kwa jina la Yesu. Emeke egotumeka nebimoni Yes. meke egotumeka nechisese Yeah. meke y'amanyambobe Yeah. meke egotumeka nechinyongore Yeah. emeke eria eminyama Yeah. ninaishika mateka Yeah. kera chisese chiatiriga kera ebimoni bionchokana nomochie oyo natomanire omorero bisoe koyia bisoe koyia bisoe koyia ase erieta ria Yeso nasema fire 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 Arebekesenteribasa. Kwa jina, In the name of Jesus. kwa jina la Yesu. Kila anga ya biashara mbaya, kila kazi ya biashara mbaya ambayo inafanywa huu mji, hiyo biashara ianze kuharibika. Ebiasara ebibe bigokorwa omochie oyo bisareke. Ebiasara biokorwa abana b'abanto ebing'wanso bisareke. Kera ebing'wanso bikorwa botuko na rituko ria Ijumaa kera ebing'wanso bikorwa ase ebitunwa, ebing'wanso biria bire egetunu keria bisareke, bisareke, bisareke ase erieta ria Yeso. Kera ebing'wanso bigokorerwa roche, bigokorerwa korwa amatabekani, bisareke, bisareke. Kera ching'ondi chianyenyirwe, abanto bang'entirwe, Abanto banyenyirwe, amanyinga arurwe, abanto bachiire embera ime, ebing'wanso ebio nabitagoranire, nabitagoranire ase erieta ria Yeso Kristo. Eh, Baba. Yes. Roho Mtakatifu. Oh my God. Ndio Bwana. Oh my God. Oh my God. Eh, Baba. Oh my God. Eh, Baba. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nataka waimbaji muwe tayari sasa. Yesu. Nataka tuanze kumwabudu Bwana. Tuna muda wa dakika zingine 30 Ndio Yesu. za kuita mbingu, Yeah. za kuita mbingu. Yeah. Nafunika hivi vyombo kwa damu ya Kwa Yesu. damu ya Yesu. Funika haya madhabahu kwa damu ya Kwa Yesu. damu ya Yesu. Nafunika wahuduma kwa damu ya Yesu. ya Yesu. Nafunika kila mmoja aliyekuja kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nafunika wahuduma wote, Yeah. kanisa nzima, Yeah. nawafunika kwa damu ya Yesu. damu ya Yesu. In the name of Jesus. Yeah, Baba. Mosani one amasabo aya naro agogokonya, amasabo aya naro agogosibora, besa chiao nchigogokonya, nyoko biara tagogokonya, mochibu bw'ekenyoro eke tagogokonya, egavana ya Kisii County tegogokonya, nonye president yao tegogokonya. Lakini amasabo aya iga agogokonya. Amasabo aya iga naroganetie. Aye orare sika gocha ang'e. Yes. Yeah. Nigo tomoika o Nyasae ogonkonya ng'a totarakora kende gionsi aa. Abanto ngosoa bare kobwena igaa, buna togendete korangeria igoro. Abanto nkobwena bare igaa totarakora kende gionsi. Wale wote walio mbali wasonge karibu. Hata hao wenye wako hapa nataka tukuje kwenye uwanja. Those people who are there, katika jina la Yesu. Chuabwa ali bonsi bare mari echiro ime abasoroire moncha amorosa chua tomosasime Nyasaye tuke kimzu tuke kimzu haki yetu. Nataka tuimbe wimbo huu ambao tumeimba jana. Nasikia kurudia wimbo ambao unasema damu ya Yesu ni damu ya thamani, ni damu ya mtakatifu. Hii ndio inatuokoa, hii ndio inatuponya. Haleluya. Hiyo damu ya narudia, hiyo damu damu ya Bwana sana, hiyo damu ya mtakatifu, hiyo damu, hiyo damu, damu ya thamani sana, hiyo damu ya mtakatifu, hiyo damu, hiyo damu, damu ya thamani sana, hiyo damu ya mtakatifu, hiyo damu, hiyo damu, damu ya thamani sana, hiyo damu ya mtakatifu, hiyo damu, hiyo damu, damu ya thamani sana, hiyo damu ya mtakatifu, hiyo damu, hiyo damu, damu ya thamani sana, hiyo damu ya mtakatifu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, damu ya thamani sana, hiyo damu ya mtakatifu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, damu ya thamani sana, hiyo damu ya mtakatifu, hiyo damu, damu ya thamani sana, hiyo damu ya mtakatifu, hiyo damu, hiyo damu, damu ya thamani sana, hiyo damu ya mtakatifu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, damu ya thamani sana, hiyo damu ya mtakatifu, hiyo damu, damu ya kufungua na kubariki, hiyo damu ya mtakatifu, hiyo damu, hiyo damu, damu ya thamani sana, hiyo damu ya mtakatifu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, damu ya thamani sana, hiyo damu ya mtakatifu, hiyo damu, hiyo damu. Kama kimoja ile waya nyingine ya chakula, damu ya thamani sana, hiyo damu ya mtakatifu, hiyo damu, hiyo damu, damu ya thamani sana, hiyo damu ya mtakatifu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, damu ya thamani sana, hiyo damu ya mtakatifu, hiyo damu, hiyo damu, damu ya thamani sana, Hiyo damu ya mtakatifu. Inua mikono, sema hiyo damu, damu ya thamani sana, hiyo damu ya mtakatifu, hiyo damu, hiyo damu, damu ya thamani sana, hiyo damu ya mtakatifu, hiyo damu, hiyo damu, damu ya thamani sana, hiyo damu ya mtakatifu. Hallelujah. Thank you Jesus. Unapocheza keyboard bila ambavyo utakata. Thank you Jesus. Mikono yote miwili ifanye kazi. Ni nani kama wewe? Na kuinua Mungu wangu leo, ni nani kama wewe? Ninakupenda eh, Baba, nani kama wewe? Na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda, nani kama wewe? Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda, nani kama wewe? Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda, nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda, nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda, nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda, nani kama wewe? Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda, nani kama wewe? Nani kama wewe? Kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda, nani kama wewe? Nani kama wewe? Kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda. Basi tunapokuwa katika hiyo hali, maana wote tumeingia hapa, nataka tuwe wote tuunganike pamoja, tuweze kumwabudu Bwana. Maana baada ya hii maombi, baada ya kumwabudu, baada ya hii maombi, kabla tujaingia kitu chochote, kuna kitu ambacho Bwana anafanya, kuna kitu ambacho Yesu anafanya katika hii jua kali, katika huu uzito, katika hiyo jua kali ambayo unasikia inagonga, kuna kitu Bwana anafanya. Oborwaire mboro Nyasaye akorusia omobere oime ase erieta ria Yesu. Endwari nere korwa omobere oime ase erieta ria Yesu. Kera chinengo chigogwatia na chitware chinguru ase erieta ria Yesu. Kera oborwaire bore egekuba bogotige na korwa ase erieta ria Yesu. Kera oborwaire bore ase chinyigo, kera oborwaire bogerete otari korara buya, okoeyana otari gosinywa koeyana botuko, kera emeika egoikaranserete egekuba ekwe egotiga ase erieta ria Yesu. Thank you. Basi nataka tuwapee nafasi watutengenezee hii ili kwamba kusiwe na mchanganyiko, lakini unisikize bana ba Nyasaye nomatengekora masaba yale yeng'encho. Naamini kuna watu ambao wanatutazama walio hapa na pia kuna watu, asante sana kwa sababu ya runinga yetu ya Andis TV. Mungu awabariki wote wanayetutazama katika ATV yetu ya Andis TV. May God bless you. Asante kwa kufika. Ni siku yetu ya pili leo katika maeneo haya. Hapa mahali penye tuko panaitwa Raganga Nyaganja. No turaiga. Bantu baminto ba Ndisi TV. Ande onsi aria simotorigererete. Ande egento Ndisi TV ekongokia ng'a abanto bare Nyamira motoroche. Abanto bare seito Machoge batoroche. Abanto baminto baria bonsi pi bare chinsemo chia mogonga nyamache, abanto bonsi hata wale wenye wako sehemu za Ujaruoni, unatuwatch, unatuona live katika runinga hii ya Ndisi TV. Hapa tuko mahali ambapo kunaitwa Nyaganja. Hapa Nyaganja kunaitwa Bogetutu South. Bogetutu South ni Kisii County. Basi leo ni siku yetu ya pili, na katika haya maombi ningependa uamini pamoja nami, maana kuna kitu ambacho Yesu anafanya. Yule ambao ni mtazamaji na yule ambaye yuko katika uwanja, kuna kitu ambacho kinakusumbua, kuna kitu kimekugandamisha, kuna kitu kimekukosesha amani. Say no tobwati morembe, say no obwate stress chitari koera na muntu tayo obwate ichibu. Yaani unatafuta mtu wa kukupea jibu, hana mtu, hakuna mtu wa kukupa jibu. Unatafuta mtu wa kutuliza roho yako, hayuko. Unatafuta mtu wa kumwagia masito ulio nayo, but that person is not there. Listen to me my sister, today na kuintroduce kwa mtu ambao ukimpea that problem ataichukua. Akiichukua unakuwa huru. Anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na katika haya maombi, kila ugonjwa ulio mwili wako unaondoka kwa jina la Yesu. Katika haya maombi, kila shida ambazo zinakuzingira zinakuacha kwa jina la Yesu. Meikanera abantu baruteire montakire omoikagete omoika bw'okwangwa orase abanto bagokwanga nonye bosa igo orechire abanto bakwanga nonye bosa igo ore bwoo tugete eng'ombe yao omonto okogecha bosa ng'a ase eng'encho kwamobwire kwagorire eng'ombe naende abande barogocha tari ng'a kwababwire lakini baroche ng'a gwatwarire bakwanga bosa. They are doing something to destroy your life. But listen to me, through these prayers, kupitia haya maombi, Bwana anakupigania, Yesu anakufungua. Sema amen. Amen. Ete montegerera abana ba Nyasaye, nonya koigwete omogaso oyio okororera ekabini, omogaso oyo tori motindi kobua oborogi. Barogi ebinto babegete ense nabio ebibe. Bakobegete ense batagete ng'a gochakera ewiki egocha ekeuno gegochaka. Ekeuno gegogoakera kwaigwa ngekuba kwaigwa ire kwaigwa maata. Chibesa nyagitari omenyete morembe toiyo. Gochia gotwara ebesa ebike iga bakorogire, bakorogeire abana ebibesa bierero. Gochia gotuga kende eng'ombe, bacha banyia ebinto, baminto eng'ombe etari baka ebinto baka chichuma baka emesumari, baka ebinto ebi bionsi mobegete mokae eng'ombe nki bigokora nda? Anyaibero. Nere egasi ya bigocha. Lakini goetera amasabo aya, Bwana anakutetea. Tobasi komosa. Goetera amasabo aya, Yesu anakufungua. Sema amen. Rigia omogaso oyo ogwake, omwana one akwera para, onywe ama, onda, onywe amabere y'abana bao, ase erieta ria Yesu. Buya omogaso oyo ogwake, kobwate otuguterwe chianga para ng'a moetanire nomosacha oo agogoseri buna esese para. Tiga Yeso agoagate, akoboe nobonene bwaye, obe obwesiko nomenye nomorembe kwa jina la Yesu. Tiga omogaso oyo ogwake igaa, lakini otware chibesa, otige kuoma buna omete, omobuko otabwati kende pi, gochia gotwara akabesa nkaiyo, yaani ochandegete ogokora egasi enkong'u lakini besa tori konyora. Igo Omonene agokonye ng'a kende gionsi ogochia gokora nakebe egeke gekoe ebesa egogokonya. Mong'igwete lakini banto ba Nyakalaganga mong'igwete. Nyasae akoe emeremo, Nyasae akoe egento ogokora keria egekobwate agechigore chinchera chi'ebesa, ebesa etoke mobuko. Aye tori monto bana bao bagoseriwu korwa sukuru, nakanire ase erieta ria Yeso. Nyasae akoe chibesa abana bao basome esukuru naende engiya. Aye tari monto ogochia komenya nyagitari chenero, nakanire ase erieta ria Yeso. Aye nomonto okomenya nomorembe, okobutorera chiombe chiao chinsiaga chiaria, gwakama kwaira amabere echiiro kwaonia. Kansa eyio oyonyotomete emoiranere, kansa eyio emoiranere, oyotomanire oborwaire bw'esukari bomoiranere, oyogochanda omong'ina oyo. Tabwati mabera gochia omong'ina oyo ogotire tatageti komotiga nigo akomotayayi omoika oyio obairanere obachande omong'ina oyio asiborwe ase erieta ria Yesu. Teba ng'a amina. Oyo ogogochandera abana bao emeika eyio arutire eonchokere abana baye emokorie kweri kweri aye abana bao basesenigwe. Na korwa bono chistori echio gocha koruta abana b'abanto bachire ng'umbu. Aye sitaka korema ng'a oyomo mpaka atoke oo. Ebe noyo ebe nomochokoro, lakini eraundi eye mpaka atoke mumbu. Naende tata goteba tari mwaka one noro oyo, mwaka noro oyo. Haleluya! Naye baminto kwaraganya ng'a omwana one nkorwa are mumbu kwamoganyera oko okorinigwa egari akwana Nairobi naye ore Wilson Airport okoboria ng'a oise Jomo Kenyatta bono oganyete ng'a omwana one ngocha are naye kwaenda kwamoa iga agokwania egesongo nonya tomaeti egesongo aye kwamotebia ya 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 omwana one welcome inchu nka naye ogoke kore moyo amang'ana ayio akorekane ase erieta ria Yeso. Egento omorogi abwate egekong'u nomonwa, omonwa oyo noro okoroga, na inche nomonwa ngotumeka komoroga zaidi. Igo bakwenda babogorie riraba riao, barikwanera ng'a aye nanchama, otabane pi, otabane, otabane, na inche nakobwatire erieta riao aye baba Nyanchama, aye Bosibori, aye Jane, aye Alice, aye Esther, aye Bosibori, aye nani, nabwatire erieta riao. Korwa bono osesenigwe, onywe amache amaya, ebiasara biao bigenderere, duka yao etamboke, eagare, bana bao basesenigwe, chibesa chiche amagoko ao, onyore efeva, onyore ogwancherwa kera aase ase erieta ria Yeso. Abanto ba Nyagaka korwa bono ande onsi ase okogenda, neba nobisi egabana, iga agokwanera amagoko abo etamaeti aya. Hata yule mwenye ananitazama kutoka runinga ya Vizuri Popote you are my brother my sister, jitie nguvu kwa sababu Bwana analeta nyota yako na neema yake. Nobody will touch you. Hakuna mtu atasuilia baraka zako. Haleluya! Mko tayari tumwabudu Bwana kwa huu wimbo? Nataka tuimbe wimbo unasema Jehova Jire, Mungu wa Israeli. Nataka tuimbe huu wimbo, baadaye tutaingia praise. Nataka tuimbe wimbo unasema Jehova Jire, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu aliye kama. Are you ready? Are you ready? Eh, baria bare ase echiiro nabo mogocha gocha iga, arande tegokonya yabeire abwo miaka, ki nabo otakaete mpaka bono. Haleluya. Baba, onye gwacha korusia ebinto aya, omogaso oyo noro ntaete ogoaka kabisa, okonyekera aa. Inchuo aye gocha nimaete ki omogondo gwakabeire. In the name of Jesus. Twende, twende baba. Jehova Jireh. Rafa, hiyo kitu inaenda polepole. Si unajua vile nataka. Unajua vile nataka. Jehova Jireh, Mungu hapana. Afu kiko sawa, nipe ile kiki kiki iende mbio kidogo. Eh, namaanisha manane. Mbio mbio, namaanisha mbio. Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Jireh, Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Jireh, Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Jireh, Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. takatifu tutakusifu milele na tutakuinua milele sifa zako ni takatifu sikurudi sifa zako sikurudi na neno lako ni maji ya na neno lako ni maji ya tunaunganika na masherabi tunakusifu twakuinua tunakusifu milele tutakusifu milele Nyasaye Nyasaye tayo ngamunaye Nyasaye tayo ngamunaye Ebyeta lyaho tigari bakwa Obuya bwaho nobwakara Lingana lyaho n'amajaro Natoko bwatye togo toge Natoko bwatye togo toge Nyasaye tayo ngamunaye Nyasaye tayo ngamunaye Obuya bwaho nobwakara Natoko bake togo togo Natoko bake togo togo Natoko bake togo togo Nyasaye tayo ngamunaye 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 Nyasaye tayo Pigia Yesu makofi mazuri. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Pokea sifa maana wewe ni mwema. Pokea sifa na kuinuliwa. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata kushukuru kwa pamoja sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Basi kwa sababu ya muda naarifiwa kwamba tuna muda mfupi kidogo, basi nitabadilisha hiyo program, lakini kabla nimrudishie pasta kipasa sauti, naomba tu tuimbe sifa ya wimbo mmoja, then from there I will give pastor hiyo program, alafu ataturudishia baadaye, maana naarifiwa kwamba kuna kipindi anafaa kufanya pamoja na wana Miss TV, alafu basi sisi tutapata nafasi hiyo baadaye ya kuweza kuimba nyimbo zile zingine. Kwa sasa nikubalie tuweze kuimba sifa ya wimbo mmoja katika jina la Yesu. Hausikii maiki zinapiga kelele? Thank you Jesus. Hallelujah. Weka makofi yako mazuri. Twende. Sio kama umeweka kiyango ama unataka namna gani. Weka makofi tena. Leo nafuu leo. Yaani unatafuta kiyango eh? Tena makofi wewe. Yawe, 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 yawe. Yawe, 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 yawe. Yawe, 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 yawe. Twakumirie ning'o orabe tata buna. Omonene onde taiyo buna Ebitunwa nebitongo twakumirie ning'o orabe buna. Omonene onde taiyo buna Obomoyo nobogima gwatoire Omonene tata ning'o buna. Omonene onde taiyo buna Chibando chiamire gusii twagesire tata tigoigwa obonene. Omonene onde taiyo buna Gwatoire mbura twakobakire Omonene Yeso bakwe. Omonene onde taiyo buna Yeah, onde taiyo. Onga buna Onde taiyo. Onga buna Eh, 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 onde taiyo. Onga buna Shangwe na vigelegele kwa Yesu na makofi mas Omonene, onde taiyo muna. Omonene onde taiyo buna Omonene Yakobo, onde taiyo muna. Omonene onde taiyo buna Omonene osasimwe, onde taiyo muna. Omonene onde taiyo buna Omonene bw'emeganda twatebire ning'orabe muna. Omonene onde taiyo buna Onde taiyo, Onga buna onde taiyo, Onga buna onde taiyo, Onga buna onde taiyo. Onga buna Eh, onde taiyo, Onga buna onde taiyo, Onga onde taiyo. buna Etayo. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Itu twairwa kobua n'amaneno ito Nyasaye biretatagwa tokobua n'omotwe oyo osenyetirwe Nitutwairwa kobuwa n'omuneno ekyo Nyasaye Setani tabwate okobuwa n'omuntu oyo osengetiwe Itu twairwa kobua n'amaneno ito Nyasaye biretatagwa tokobua n'omotwe oyo osenyetirwe Nitutwairwa kobuwa n'omuneno ekyo Nyasaye Setani tabwate okobuwa n'omuntu oyo osengetiwe Onye n'erirogi Tindacha, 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 tindacha onye n'erirogi Tindacha, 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 tindacha ebimole byonsi Tindacha, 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 tindacha tataribero Tindacha, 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 tindacha onye n'oborogi Tindacha, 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 tindacha onye n'ebimoni Tindacha, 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 tindacha ebi bigokura botuko Tindacha, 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 tindacha bigokwana egeswahili Tindacha, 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 tindacha ng'a mimi miau Tindacha, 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 tindacha itu twairwa kobua n'amaneno ito Nyasaye biechatabwate okobua n'omotwe oyo osenyetirwe Itwe twairwa kobuwa n'omuneno ito Nyasaye Setani tabwate okobuwa n'omuti oyo osengeshiwe itu twairwa kobua n'amaneno ito Nyasaye birechatabwate okobua n'omotwe oyo osenyetirwe Itwe twairwa kobuwa n'omuneno Nyasaye Setani tabwate okobuwa n'omuti oyo osengeshiwe onye n'oborogi Tindacha, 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 tindacha tache ebimore Tindacha, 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 tindacha moika bwenda mwamu Tindacha, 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 tindacha amo n'eribetu Tindacha, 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 tindacha onye n'eribetu Tindacha, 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 tindacha onye n'erirogi Tindacha, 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 tindacha shangwe na vigelegele kwa Yesua Eh, bwatera abwo bwatera abwo Nyasaye bori mwangoki eh bono mwachire bono ntokobaka materi nangotera bantebe ng'a ne chidaeka chinke lakini gwete bamentere chidaeka mogwancha torabaka Yesu maete mwachire geti kiagweneire aye bari bare duka bari bare ario karwa abunchi gocha echire ikonya no era abwo era lakini ochandegete bobe nchwa okonyeka echire ino era abwo lakini orwarete rioka nchwa okonyeka haleluya egento eki no kera abo botambe lakini abore munore nchwa okonyeka. Amen. Nataka tutumie pit, nataka tutumie nini pit. Hii nini inanipeleka pole pole. Niharakishe kidogo. So wale wenye wako huko, hata wale wenye wako kule mbali. Those people who, those guys who are there. Njuga. Njokonya pikipiki teiyo gogoita ase erieta ria Yesu. Inchuo nombari bare echiro, abamama mbuya more, are echiro ere bobe. Abang'ina bare ready bagoteba ng'a oh, otiso, totaiyo ase togochakera, bono ntayare tore toratera. Baimba moko ready? Haleluya. Haleluya. Yakorwa ng'a Isaac. Okay, sasa mko ready? Mko ready Brian? Haya. Anaitwa Isaac Nalivo. Maria. Okay, okay, okay. Basi bono tayari more. Abang'ina omanyete igoro mwabutogete kweri kweri totakoranyagera. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Beke genteke, beke genteke. Weka makofi mazuri, tupe sauti mzuri. Weka chingo vichao chingia. Weka ya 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 ya. Weka kobi na inde poche. Musa hiyo waya. Waya. Weka komakire tata Akobakire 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 tata Beka, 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 twende. Twende. Beka bana amatiko bigora. Bangina batunde batende batende. Yesu asaide. Kibali chamo. Kataka hatwana. Kama Ndairiata. Kama Ndairiata. matunda. Ayerera, ayerera bwango. Yerera, ayerera bwango. Yerera, ayerera bwango. Nichotore amatunda. Yerera, yerera bwango. Yerera, yerera bwango. Yerera, yerera bwango. Ichoto lya matunda. Ayerera, ayerera bwango. Yerera, ayerera bwango. Ayerera, ayerera bwango. Nichotore amatunda. Yerera, yerera bwango. Yerera, yerera bwango. Yerera, yerera bwango. Ichoto lya matunda. Ayerera, ayerera bwango. Yerera, ayerera bwango. Yerera, ayerera bwango. Nichotore amatunda. Ebichuria bikale sayu. Ebichuria bikale sayu. Sayuni, mochi bwaba. Sayuni, mochi bwaba. Ebichuria, Ebichuria bikale Sayuni. ebichuria. Ebichuria bikale Sayuni. Sayuni, Sayuni, mochi baba. Sayuni, Sayuni, mochi baba. ebiriato, Ebiriato bikale Sayuni. ebiria, Ebiriato bikale Sayuni. ebiriato. Sayuni, mochi baba. Sayuni, mochi baba. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Amang'ana atari amaya. Ndete twakerio gino na abantu bare mosocho na bare riotoigo baigung'araganga yokire. Are you ready? One, two, three, go! Akini abange, akini abange namumaete koiriata. Ense tate kamaya koiria. Egetusu sauti. Mokamaya koiriata. Ikungatai babe ke keiriato kiera mani. Timbabwe oyo oyo tamira, oyo tamira. Oyo tamira warae. 1 2 3 go toche. Pigia Yesu makofi mazuri. Asante sana. Basi takuletea nyimbo kadhaa na kabla tuweze kukuletea zile nyimbo, ningependa niweze kumkaribisha Pastor Job ambaye ameandaa mkutano huu. Basi niweze kumkaribisha, ana kipindi kidogo na Wanandis TV. Baadaye ndio tuingie katika nyimbo, nikuletea nyimbo ambazo tumetoa mpya na tuweze kubarikiwa. Namtambua mtumishi wa Mungu mafuta mazito, mtumishi wa Mungu rafiki yangu Pastor Ezekiel Sagana. Piga makofi mazuri, huyu mtumishi ashafika. Mungu awabariki sana. Basi tumekuwa tukifanya mikutano hii pamoja na Pastor Ezekiel, tumesunguka Kisii, Mahari, kule Magena, kule Keroka, wapi kule Nyamira, na leo hii napo- nafurahi sana wakati tunajumuika pamoja naye hapa. Kumbuka huu mkutano tuko hapa leo, kesho na hata kesho kutwa. Kwa sasa wacha niweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Job wa kanisa la The Messenger wakiwa na mke wake wao, wapigie makofi mazuri. Unajua jana ilikuwa siku ya wapenda nao. Sasa pastor, ni kama ulichelewa siku, maana jana ndio ungefaa. Lakini mpigie Pastor Job na pastor mke wake ili waweze kutubariki. Karibu sana saa. Bwana Yesu asifiwe. Simpigie evangelist rafiki yangu makofi mazuri sana. Ningeomba pia you just come sir. Kuja. Pigie makofi mazuri. Pamoja nami niko na mke wangu, mniruhusu awasalimie kisha nilete neno. Amen. Amen. Bwana Yesu, watoto wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Mungu wetu amekuwa mwaminifu. Jana ulipokuwa hapa, ninajua kwamba Mungu hakukuacha. Leo hii wewe ambao umefika, jua kwamba je, chochote chenye unahitaji leo hii utapokea. Ni nani atakubali pamoja na mimi? Kubali kwamba utafanya nini? Asante, mbarikiwe. Kwa majina ni Maslin Joba, nampenda Yesu, nimeolewa na mume mmoja na Mungu ametubariki na watoto watatu. Amen. Moko mwakera rende chinkobi onye toibweti bobe nche people. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mzee na ni mchungaji. Amen. Pamoja nami niko na rafiki wangu ambaye amefanya kazi ya Mungu pale mjini Kisii, na akasema ni vizuri akuje hapa, utaniruhusu awasalimie, maana tuko na yeye hapa mpaka Jumamosi, na Bwana atawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Banto ba Nyagancha Yesu abakwe. Nyigwe ngotebie, ng'a onye togokonyekera aa, timaeti ng'ai orachie gokonyekera. Igo ndagotebia, engaki eye enke torakorwa bono goikera Jumamosi, abarogi barabwo goika bang'anye korwa ase aya. Onye twacha ase aya goika bang'anye, na nabo ekonyarekana konya mokoigwa, Bono nkomanya more, nkomanya more mosomba ki orete omokutano ase aya, na nguru ki chire ase aya. Ase erieta ria Yeso goika abanto ba Nyagancha babwene, onye kwegenete amo nainche akera Yeso chinkobi chingiya, mpatie Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Haleluya! Jina langu ni Pastor Ezekiel Sagana, napatikana Kisii, nahubiri na huduma wa Seed of Abraham Deliverance Ministry. Tuko hapa mpaka Jumamosi, kazi kubwa itafanyika hapa. Barikiwa sana, kaa tayari tunapolisikia neno la Mungu. Tuko tayari, mtumishi wa Mungu, tubarikiwe. Leta neno la Mungu kama vile Bwana ameliweka ndani ya moyo wako. Amen. Amen. Asante sana, piga ndugu huyo wangu makofi mazuri. Haleluya! Nipungie mkono wako namna hii, nipungie mkono wako wewe uliye hapa. Praise the name of Jesus. Kile ambacho tumekuja kutoka jana, nimetangaza jambo la kwanza ni kuharibu kazi ya kipepo ambao wachawi wako ndani, waganga wako ndani na kila uchafu wowote, na Yesu ametutuma kusafisha mji huu, kusafisha Buguseru Ward. Jana nilisema ya kwamba kama mchawi ataokoka, tunampea tiketi ya haraka nkumumaki getabu asembeo. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimekuja hapa kwa sababu yako. Ambia mwenzako tumekuja kwa sababu yako. Geukia mwingine mwambie tumekuja ufaidike, usaidike. Jina la Bwana lipewe sifa. Wangapi wanaamini pamoja nami kuwa watu wanaponywa mahali hapa? Nataka nikutangazie mapema, auendi nyumbani na magonjwa, auendi nyumbani na shida, auendi nyumbani na mateso. Yesu ametutuma hapa tukusaidie ukae mzima, uende nyumbani ukiwa vizuri. Amen, haleluya, haleluya. Kama uko hapa na uko mgonjwa, unatoka hapa ukiwa mzima. Kama uko hapa ulikuwa umefungwa, unatoka hapa ukiwa umefunguliwa. Bwana ametupa uweza huo. Praise the name of Jesus. Mong'ina oria ende gochanda oibwete ng'a ebimbete rioka rero goika ogwene rero goika osiborwe amagoro aria akogochanda rero goika ogwene abanto baria bakorera amarwaire rero amarwaire ayio goika ere ase erieta ria Yeso Kristo. Ndisi TV, Mwenyezi Mungu awabariki sana, na mahali popote unasikiliza habari hii, hata ukiwa kwako kwa nyumba, uponyaji tunautuma. Neno la Bwana linasema akalituma neno na likawaponya wote. Na unapoamini ukiwa nyumbani, ukiwa hospitalini, ukiwa kwa hoteli pale, mahali popote ambapo unasikia, sikia mpendwa, tunatuma neno kutoka hapa na linakufungua kwa jina la Yesu. Niruhusu kwa dakika hiyo fupi kabisa ninene neno hili, kisha wewe ambao uko mgonjwa, kaa tayari kupokea uponyaji. Wewe ambaye ndoa imeshindikana, kaa tayari ndoa yako kuwa salama. Wewe ambao umeoleka, umejaribu ndoa, umeng'ang'ana, kaa tayari Bwana akurejeshe. Sema amina. Mariko 5, maandiko yanasema mstari wake ni wa 25. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa kwingi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mikutano kwa nyuma, akaliguza vazi lake, maana alisema, nikiyaguza mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme tu kidogo tu. Nataka unipe muda mfupi tu, nataka uelewe historia ya mwanamke huyu. Ilikuwa ni yule mwanamke, leo ni wewe. Ilikuwa ni mateso yako. Kila mmoja ako na mateso yake, kila mmoja ako na kitu ambacho kinamsumbua. Neno la Bwana linasema ya kwamba mwanamke akasumbuka akateseka miaka 12, anatokwa na damu miaka 12, anahangaika. Neno la Bwana linasema ya kwamba huyu mwanamke akajaribu sana kuenda mahospitali, ajui ugonjwa huo uliletwa na nani, ajui vile ugonjwa ulimwingia. Aliuza mali yake, akauza mashamba, akaenda mahospitali yote ambayo yalikuwa yanajulikana wakati huo, lakini hakupata msaada. Nisikilize mama, nisikilize mzee, kuna kitu ambacho umekibeba katika mwili wako, katika maisha yako. Kuna jambo fulani ambalo limekuwa mzigo, limekunyima usingizi. Wengine ndoa imekuwa ni kama ugonjwa fulani, umenyima mama, kijana na mzee, ama yule ambaye ako kwenye ndoa, imekunyima amani. Kila mara yule mwanamke angeamka, kila ambacho angejua, mimi ni mgonjwa, ninatokwa na damu. Watu walimkataa, praise the name of Jesus. Watu walimuona kana kwamba mwanamke wa kutokwa na damu. Alipoenda hospitali, yenda ikawa aliandikiwa clinic ya kuenda kuangaliwa na kupewa madawa na kupewa advice, hata kama ni surgery, yenda ikawa alipitia, lakini shida hiyo mwanadamu hakuweza kuitoa. Sijui ni nani aliyesukuma ugonjwa huo kwake, ugonjwa huo kamtesa. Nataka ninene na mtu ambaye ameachiliwa katika anga ya mateso, katika hali ya mateso. Wengine magonjwa, unaenda hospitali unaambiwa kana kwamba hauna ugonjwa, lakini wewe ni mgonjwa. Neno la Bwana linasema alipotaabika, vile wewe umeng'ang'ana, umetafuta ushauri kwa mama mkwe, umetafuta ushauri kwa dada zako, umetafuta ushauri kwa ndugu zako, lakini bado haujasaidiwa. Leo Yesu anakusaidia. Aliye na uweza wa kusaidia anaitwa Yesu Kristo, na yuko hapa leo. Nasikia anga ya kwamba inanena nami, watu ambao wameketi hapa, na ninamshukuru Mungu maana amesimamisha mawingu kwa sababu yako ili usaidiwe. Haleluya! Kuna watu wameteswa na wachawi osebono toligochandwa ebimoni mbiro kibikorera mwao goika morwane, kibikorera mwao goika morware, chinyoni nchiro kichiatomirwe chirere goika bwoesegie bo. Ebinto mbiro togotogora ase erieta ria Yesu, ebinto mbiro tokong'anyia ase erieta ria Yesu. Igoro ngateba iga orioirete eyanga yao akayekwanera ase ebisasimero biebirecha. Nasabire ngasaba, na rero nasabire ng'a eyanga eywo goika eye, ebisasimero ebi goika bibuneke, egasi eywo yabo goika esareke ase erieta ria Yesu Kristo. Hatujakuja hapa kwa sababu hatuna mahali pa kwenda. Bwana alitutuma, Yesu atutumeta. Nataka unisikilize, hii sauti inapoingia kwenye anga, kuna mambo tunakamata, kuna mambo tunaharibu, kuna madhabahu yanaharibika katika jina la Yesu. Nataka niseme hivi kabla sijakuita ama nikusimamishe upokee muujiza wako na uende nyumbani. Nataka niseme hivi, wewe mama ambaye umelia leo, unatoka hapo ukiwa unacheka. Wewe kijana ambaye umelia leo, unatoka hapo ukiwa unacheka. Wewe ambaye hauna amani na jamii yako, abanto mbaro baruteire omoika gaika nyomba nesegi, gaika nyomba morembe toiyo, gaika bwoe abana tibari koigwana, gasoa ande onsi nigangire omoika oyio twanyobwatire, omoika oyio twayong'anyirie, amang'ana ayio twayarusirio ase erieta ria Yeso Kristo. Tegerera, barogi tibabwati chinguru, banyanabi tibabwati chinguru, monto taiyo obwate chinguru. Oyobwate chinguru akorokwa Yeso Kristo, oyio otoire chinguru echio togotumeka bono iga, ing'a omong'ina oria asiborwe, omogaka oria asiborwe, omwana oria asiborwe, ebitonto biria biome ase erieta ria Yeso Kristo. Egasi eria yasibetwe nigo tokoyesibora rero ase erieta ria Yeso Kristo. Enyuomo eria yasibetwe nigo tokoyesibora rero ase erieta ria Yeso Kristo. Nonye bairete ching'ondi bakarua, bakaira abana babo bakarua, amanyinga a Yeso Kristo nigo abuete ching'ondi, nigo abuete chingoko, nigo abuete ebing'wanso biabo, okorua, okorua namanyinga a Yeso, osibirie namanyinga a Yeso, ochenegete namanyinga a Yeso, ore omosibore namanyinga a Yeso. Bande mbaroo baenanete chibesa. Omonto agacha akagotebia ng'a omwana oseribwe, nkonyango amagana atano, okamoa. Gochakera rituko erio enibo yao egasira. Gochakera rituko erio besa nobwata, kende tikeiyo ogokorera. Bakorire. Abande bara batomeirwe emeika karaire iga nigo akonya korota ching'iti, bande barota bare roche, bande barota bakoria chinyama, bande barota bagoitwa. Emeika eyio twayebwatire, emeika eyio twayesibire, chinguru echi twachibwatire, chinguru echi twachisibire ase erieta ria Yeso Kristo. Aye omong'ina na omogaka, oyondigereretie, naende otegererete aa, Omonene ochikirie ogosiborwa kwao, Omonene otomire amalaika. Ninaposimama hapa, Bwana amewatuma malaika, wamebeba muujiza wa mtu, wamebeba biashara iliyofungwa, wamebeba ndoa ya mtu. Leo unarejeshewa, leo unafunguliwa, leo unaachiliwa, maisha yako yanaachiliwa, jamii yako inaachiliwa. Haleluya! Abande babwate obosayansi gete bokoira amaraba ye chimbaratero, bagenda bayakwanera igoro riraba ndiakwaneretwa. Onde bwensi oimogetie amaraba akagenda agakwanera, twayakwanerete, na rero amaraba ayio ategerere goika aume, goika ayie, goika aruo ase ebisasimero ebio, kende tikeiyo kegochia gokorekana, goika bitabokane, goika biateke ebisasimero ebio biarweretwe ebing'wanso, ebing'wanso ebi bikire, ebing'wanso ebi bibe amamama amansu ase erieta ria Yeso. Hauendi kwako ukiwa na shida, hautaenda kwako ukiwa unataabika, hautaenda kwako ukiwa na roho ya umasikini. Sikiliza, Roho wa Bwana asema pamoja nami kuna vijana ama wasichana wadogo wameteswa na roho za wanaume wa kiroho, the spiritual husband, ya kwamba wewe ni mama, wewe ni msichana, lakini kuna mtu analala na wewe, sio mume wako. Hiyo roho tunaikamata, hiyo roho tunaivunja, hiyo roho ninaikamata katika jina la Yesu. Aliyetumwa kwako akaondoke kwako, arudi kwa yule aliyemtuma, amwambie hivi, mahali ulitutuma tumeambiwa tutoke, tumeambiwa tuachilie yule mama, tumeambiwa tuachilie yule kijana, tumeambiwa tuachilie yule mzee. Enena igoro. Praise the name of Jesus. Tumekuja kufungua maisha yako, tumekuja upokee uponyaji. Ikiwa yule mwanamke aliponywa, hata wewe unaponywa, hata wewe unaponywa. Haleluya, praise the name of Jesus. Napotaja jambo lolote ambalo linahusika na wewe, Kila ambacho utafanya utakimbia tu hapa, utavuka hiyo kamba, utakuja hapa, na watumishi wa Bwana wako hapa. Naomba msimame kwa madhabahu. Tumekuja kuachilia watu wa Bwana, tumekuja kufungua watu wa Bwana. Haleluya! Neno ambalo nimekupa ni kuwa yule mwanamke akajiambia ya kwamba ikiwa nitaligusa vazi la Yesu, akapenya kwa watu. Watu walijaribu kumzuia, watu walijaribu kumkataza, lakini aliamini. Wewe ambao ulikuja hapa, ninajua ya kwamba umeamini Yesu akusaidie. Yeyote aliye na ugonjwa wa uvimbe wowote, yeyote anataabika kwenye mwili wake, ninamwona mama anayesumbuka katika miguu yake, hana nguvu, ako na uchungu fulani, hata kutembea hawezi, naweza kimbia hapa. Ninamwona mama ambaye maisha yake katika tumbo lake anasikia ni kama kuna nyoka inatembea inamsumbua. Vuka hiyo kamba kuja hapa. The Lord is here to heal you. Kuna yule msichana, wakati huyo mwanaume wa kiroho alikuja akalala na wewe, umejaribu ndoa imeshindikana, umeoleka mara moja, mara mbili, mara tatu, bado hiyo ndoa haijawezekana. Vuka hiyo kamba, usiona aibu. Anayechukuliwa mtoni, anayeota na nyoka, vuka hiyo kamba kuja hapa. Yeyote anayesumbuliwa na macho, ukiwa unafanya kazi yoyote, lazima kichwa ikusumbue. Ninamwona mtu kwenye ibada hii, wewe ambaye kuna wakati roho fulani inashuka juu yako, kisungusungu inakukamata, unashindwa cha kufanya, unasema nisaidie, lakini hakuna wa kukusaidia. Njoo hapa Yesu akusaidie. Njoo hapa Yesu akufungue. Njoo hapa Bwana atende jambo jipya. Wewe mama uliye na shida ya miguu, umejaribu kila aina ya dawa. Naona mama ambaye ameng'ang'ana sana, amekunywa madawa ya wakanga, lakini bado shida haipo. Hata juzi Jumatatu alienda kutafuta msaada, lakini bado hiyo shida inakusumbua. Aliye na roho ya kukataliwa, wewe ambaye unasema ya kwamba unapokaa na mume wako, unapokaa katika yako achilia roho ya kukataliwa. Ukijaribu chochote, it is just a rejection. Ukienda mahali popote, hakuna wa kukubali. Tunatangaza leo Nisikilize mpendwa, hakuna jambo ambalo Yesu aliweza, hakuna jambo ambalo Yesu aliweza. Kwa sababu ya muda upo pamoja nami, shida yoyote ambayo inakusuka hiyo kamba hapa upesi, upokee msaada wa maisha yako, upokee msaada wa ndoa yako, biashara. Wewe uliyekamatwa kwenye makaburi, tuko hapa, Yesu akuachilie. Tuko hapa, Yesu akufungue katika jina la Yesu. Vuka hiyo kamba. Mtu ndani yake anaishi akuja, lakini anajiuliza kwamba wataniona namna gani, wataniona namna gani? Hapana, leta ugonjwa wako uache hapa, Leta shida yako uache hapa, leta mateso yako uache hapa. Wewe kijana, wewe mzee, Umeng'ang'ana sana, umeng'ang'ana na ndoa yako, umeng'ang'ana Umeng'ang'ana na maisha yako, lakini bado shida ni ile. Usiulize jirani niende ama nisiende. Kimbia, kuja tu na shida hiyo, kuja ugonjwa huo. Hata ukiwa hapo, inua tu mikono yako juu, kila mmoja ukiwa pale, Roho wa Bwana mahali popote ulipo, ikiwa umeketi chini, unaweza simama tu. Yule ambaye anateseka kwa sababu ya mtoto wake, unalia Mungu kwa sababu ya mtoto wako. Roho wa Bwana uwe, uwe kwa biashara, uwe kwa nyumba yako, uwe kwa duka lako. The Lord is here to heal you. The Lord is here to deliver you. The Lord is here to set you free. Freedom is your portion. Kuna mama analilia mume wake karibu sana, lakini kilio hicho leo Bwana ako hapa tusaidie. Yehova afungue, yanawezekana kwa Yesu, yote yanawezekana kwa Yesu. Mwamini Bwana akusaidie. Hali yako ni maso yako na leo yanaisha katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako mbele za Bwana, inua tu mikono yako mbele za Bwana. Hata ukiwa pale, kuna mzee ako kwa barabara ameng'ang'ana, lakini hali yake ni ile. Iwa mahali popote pale, inua tu- achiliwa kwenye uwanja huu. Ahudumie mume wako, maisha yako, somo yako, ahudumie kazi yako. Kuna watu wana tu wanauana kwa sababu ya shamba. Hiyo shida inaisha leo, hiyo shida inaisha leo kwa jina la Yesu. Rafael, nataka kuombea watu, na kabla niombee watu, hakuna haja niombee watu na urudi nyumbani ukiwa vile ulikuja. Ninaamini hapa kuwa entertained. Kuja hapa shida zako zishughulikiwe nare go bari morali sipi onde taiyo tari na mechando bantu ntarakura situguchia tinkura kurwa iga ng'ikense osoe goteba ng'onye manyanga ama acha ku- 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 kukausha shingo ya ngumu kama fa kwa shida baria bang'ina bari minyoka gocha iga musaberwe kimbia waombe chua ige mecha oye tiga igo gende kakore buya kule kimbia hapa njo hapa kwera iga osoe goteba ng'a ng'onye manyanga abasumba bari ba nyasaye bansabere emechando mbwate gose nere minyoka iga chitageketi karua bwase more nchua iga kuja tu hapa pita kwa hiyo kamba please ushers waruhusu tu wakuje fungulia hizo kamba waingie waruhusu tu ushers karua bunchi gocha minyoka gocha iga nsabere abantu nataka kuombea watu mtumishi wa mungu amehubiri neno hapa ambalo ni neno la ajabu sana laiti mtu afanye uamuzi kama yule mwanamke alipofanya uamuzi akasema sitajali watu ni wengi namna gani nitaangalia shida ambazo zimenisumbua damu ambayo imetoka kwa miaka 12 sitajali ni watu wangapi watakuwa wamemzunguka yesu. Nitajipemnyesha, niende niguse tu vazi lake na maisha yangu iwe sawa. Ninchwa iga rero onyoroko bwena Yesu no arasa ring'ana riarandigwe musumba Nyasaye okwanire ring'ana riogokumia ng'omosubati oria ore korwa amanyinga takumereti abanto mbarenga barenga asaria takumereti moganda orenga amo na Yesu lakini akamereria eba rero eri nari rituko riane ng'onye tingokonyeka rero nabo nta konyoetananire ochira samaragori lakini ekeraigwa amang'ana a Yesu akasoka ime aba anga ya Yesu n'obogima bwe bogima ng'a noimore nero osoge osinyire okora ngende shauri yako jilaumu wewe. Nataka kuombea watu kurasa Bwana wewe inua tu File tafadhali. Kaa igoro kila mmoja tu kwa kiwanja hiki. Kabla mtumishi wa Mungu hajaanza kwa mkono ama kabla sijaomba, nataka turudie na wewe maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa, nitakase kwa damu ya Yesu, lifute jina langu kutoka kwa vitabu vya wachawi, lifute jina langu kutoka kwa kitabu cha mauti, andika jina langu leo kwa kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu kwa kunisamea na kuniokoa. Kwa jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Inua mikono yako juu. Jehova, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishie milele, uliyekuwepo, uliopo sasa na utakaye kuja, ninalibariki jina lako, ninalitukuza jina lako kwa sababu ya mioyo hii, watu hawa ambao wamejitoa tayari kwa ajili ya kukupokea wewe, wamefungua mioyo yao iko wazi, mbingu iko tayari kuwapokea watu hawa. Ni maombi yangu sasa, mbingu ifunguke kwa ajili ya mama huyu. Ni maombi yangu mbingu ifunguke kwa ajili ya mzee huyu. Ni maombi yangu mbingu ifunguke kwa ajili ya katika jina la Yesu Kristo. Kwa muda mrefu wameangaishwa, wameteswa, na sasa tumeomba na wao ya kwamba majina yao yaondolewe kwa vitabu vya wachawi na waganga. Tumeomba pamoja na wao. Kuna mahali wameandikiwa ajali, kuna mahali wameandikiwa kansa iwamalize, kuna mahali wameandikiwa kifafa iwamalize, kuna wengine wameandikiwa ndoa yao iharibike, kuna wengine wameandikiwa biashara iishe, kuna wengine wameandikiwa watoto wamezwe na roho ya pombe. Katika jina la Yesu, ninanenea udongo wa Nyagancha, ninanenea Nyagancha na the entire area, vijiji na vitongoji vya mahali hapa. Katika jina la Yesu, udongo sikia. Ninajua muna masikio udongo, na unaweza kusikia sauti ya Bwana. Achilia kila uchawi uliowekwa chini, achilia kila uchawi uliowekwa chini. Emong'inonde bwensio sarasa ya Nyasaye obwate tuasata chete riraba riaye rigatindekwa bakasoa kuragereria magoro abimbe tagwatigwa akoigwa n'ebisumari bikobeta onde naraige kuba gegosiekana. Nyasaye omonyabikone chitageke echingo kwana ase maiki eye bachake kobwena ndonsi ase bare asoe kobabwatoka emechando esoe korigereria. Kabisa ase erieta ria Yesu. Ninasema kwa jina la Yesu, anza kupona sasa kwa kiwanja, kiwanja pona, watu waanze kupona sasa, kule nyuma, hapa katikati, hapa mbele, katika jina la Yesu. Nang'oa kila uchawi, nateketeza kila kazi za uganga, ninaharibu kila madhabahu ya waganga. Rakata ya mazika yabo reke ye makanta ya mazaya nao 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 nao, saa hii saa hii anza kupokea mahali popote huko, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pona pona nao. Ukao igoro na mikono juu, funga macho, na mikono funga macho, bono iga rera iga torikorwa abu na gwacha tigana na bari bako na kumwe naye tiga bari bagokonywa naye noganetia yao mukema bukaiyomiamia rero torua saya buna gwacha rero torua saya nebirero biria rero torua saya nemechande raywa bwene emechande yoruororo Yesu riba baba baba ya mama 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 Jina la Yesu. Abwatire meika ye chingiti emeika ye chingiti Fire! Fire! Ramasekerebo. Ninatoa Chukua. pona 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 Fire! pona Chukua. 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 kata zaka ya Chukua. reke ye Kwa jina la Yesu. Masaya wawekele mikono Imasekereba pona ya pona ntoreba. pona pona Now, in the name siborwa of Jesus. siborwa Jesus. mechande Jesus. yetigaiga Jesus. mechande yororo Toa. mechando yenyuo Kwa jina la Yesu. mechando ya Kwa jina la marwaire Yesu. mechando yenda Masakarababa yoto. mechando yebiasara Akaya ntorobo. Asebie ya Yesu now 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 yes kwa jina la Yesu ninakamata ninang'oa Chukua. ninaharibu ninavunja vunja Kwa jina la Yesu. kila nyungu za uchawi zipasuke sasa ardhi na itapike Jesus. baraka za watu Jesus. ardhi na itapike nyota za watu ardhi na itapike pesa za watu rima mama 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 riba baba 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 mukema bakao igoro takurigereria bantu mukia igoro naye nore ni michando yao Bwana kusaidie leo kanetio muntu ogoteba na inchi musumbu nyasaye na inche rero liberiane na inche na inche ng'inyorwe rero na inche mechande bwatoke rero na inche birero biere bwone Jesus. rero na inche narerire yaisarire getanda geichie mariga rero nyasaye agotinyia mariga Jesus. ase rieta ria Yesu Jesus. Out. nang'oa kila uchawi, nang'oa kila madhabahu ya giza, napasua kila nyungu zilizobeba nywele zako, nyungu iliyobeba nguo zako, nyungu iliyobeba pesa zako, na ipasuke sasa katika jina la Yesu. Free now, wekwa huru sasa, wekwa huru sasa, wekwa huru sasa, wekwa huru sasa, wekwa huru sasa katika jina la Yesu. Ng'orie meikaye chindurumere bwoye onena gontebia ng'ochira atorie bwoo ochira atorie bwoo korwa ase meika eye chindurume nabwatire meika eyu korwa bwoo esareke ase rieta ria Yesu. Roho ya kifafa teketea katika jina la Yesu. Bintu ebyo bagokorerete buna bikorwa asore bibairanera abanyene bibairanera abanyene bibairanera abanyene bibairanera abanyene nasaririe mesira nasariri kende gionsi bakorete mamincha n'obogima bwao meikaye mebasokano ya para esareke bono ase rieta ria Yesu funguliwa toka kwa hizo laana in the name of Jesus. Hebu songa, kuja hapa karibu, kuja hapa niwekele watu mikono pia. Sukange wewe. Damu ya thamana sana, hiyo damu, damu takatifu, damu ya Yesu, hiyo damu, damu ya thamana sana, hiyo damu, damu takatifu, hiyo damu, damu ya thamana sana, hiyo damu, damu takatifu, hiyo damu, damu ya thamana sana, hiyo damu, damu takatifu. Nyosha mkono wako uelekee kwa mkono wangu, amboro koboko kwao gocha koboko kwane. Wengine mulisalimiwa na uchawi kwa mikono hiyo, nataka kwa mkono huu, kila uchawi ulioshikwa nao kwa mkono wako, huo uchawi utoke na kuteketea katika jina la Yesu. Ambra mabokayo yandiga bwatetwo ngatokora biasara yanda kabwatwa ngabimeriti biba yanda kabwatwa ngatugotetwo kabuo giekorera chombe chigokwa bintu bigosareka. Nyosha mkono hapa katika jina la Yesu. Mara ya kwanza ninafungua watu kwa kiwanja hiki katika jina la Yesu. Nafungua mikono yako kutoka kwa uchawi na uganga. Kila madawa walikukamata nayo ninachoma na kutoa kwa mwili kutoka kwa hiyo mikono kwa jina la Yesu. Ndio hiyo ninakamata na ng'oa, ninaharibu in the name of Jesus. Mara ya pili, are you ready? Mara ya pili, si uchukue hizi nguvu, si uchukue hizi nguvu, si uchawi uharibike, si ukamate hizi nguvu. Ndio hiyo. Mara ya nne, chukua, take it, take it, take it, take it. Mara ya tano, inua mikono tu, bado funga macho na mikono, wachana na wale wanaendelea kushughulikiwa. Wewe una shida zako, nataka ushughulikiwe pia. Inua mikono. Hey, unasikia ni kama moto unachoma mwili. It's okay. Ni hizo nguvu za Bwana zinaondoa nguvu za uchawi, ni nguvu za Bwana zinateketeza nguvu za anga ayenjere yo igweta amaboko akoerera chinguru eyi ne chinguru cha Nyasaye. Pokea, ninateketeza, ninaharibu. Yoyo, take it, take it, take it, take it. Chukua hizi nguvu, anza kufunguliwa sasa. Dambura amaboko aiga sieka maisao. Yoyo, mara ya sita, mara ya sita. Na atire ebitono binde byonsi byabegetwe chianga chiao chibesa chiao chigatindekwa nasalirie ebitono ebyo. Rambura amaboko ndusi chingurwe chibabegete asore ndusi amarogi ayi batomete asore. Yoyo, fire, fire is on you. Chukua, ndio hiyo, chukua, wekwa huru, wekwa huru kwa jina la Yesu. Mara ya saba, ndio mara ya mwisho. Na mikono juu, ninamalizia mara ya saba. Kwa anga na kwa ardhi ninakamata kila maroho ebwensi elieta lia ligetwe ase bitabu bya barogi kamaki gwage kabago ikatariki getotindekwe nyigwe ngotebie ng'onye kore moyo goikera bono konye mbaragotindeka bono mbarabu bagotindekwa chitariki echio. No mikono yako juu, ninabadilisha kwa anga, ninabadilisha kwa anga. Vitabu hivyo viraruliwe, makaratasi ya jina lako yatolewe, upepo na uchukue jina hilo liondolewe pale, na majina yao yaandikwe kwa hivyo vitabu. Marwaire batometenga naragogokora, marwaire yesukari, burwaire bwa nyamoreo, burwaire bwa kansa, burwaire bwa mauga, burwaire bwegekuba, na onchoranire bobairanire abanyene bari batomete chaka kobwena bono torigokwa komenyore bwena pona pona pona. Rikapamazika ya babakete rimakanta ya mazia rimamamama rika yabo rika tirimakanta ya mazaya rekeyema rikataramakere mikintirimozika bo rekeyemtaramakarabozike yemo yeila. In the name of Jesus, may the power from heaven fall upon these people now. Natangaza uponyaji, natangaza afya, nakwanire ng'a togokwa koreng'ana ne chitariki babegete. Nyasaye oonchoreirie makweri aya bang'anetie arorekane bwoo atoke chinsobo ase erieta ria Yeso. Chitariki chiria babegete nachionchoranire chibairanane barabwo abanyene ase erieta ria Yeso. Amorogi tatageti korora mbera bwoye rero goika chitoke bwoye nkiaganetie ase abande achirore rero achirore bwoye ase erieta ria Yeso. Baba obasiborwe meika y'amaru nanye atananire korwa oo esire korwa oo meika y'ogotantanigwa meika y'okoonia amaremo meika y'amarwaire momenyete nyagetari ebabwatoke si mtu apige kelele aseme amina akeriogi teba amina. Baba, ninakushukuru kwa nafasi na dakika ulizonipa kusimama hapa. Asante hata kwa sababu ya mtumishi wako ambaye amenena neno lako hapa. Nasema asante hata kwa watazamaji wa Ndizi TV na station zote zile wanazotufuatilia kwenye mitandao ya YouTube, Facebook. Baba, nimeomba yeyote aliyeamini ushuhuda huu na uwe juu yake pia katika jina la Yesu. Amen. Asante maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. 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 Pigia Yesu makofi mazuri. Wewe umeponywa. Amen. Magonjwa ya wachawi yamewarudia. Amen. Laana zilizowekwa juu yako zimevunjika. Jina la Yesu. Madhabahu yaliyoinuliwa yamevunjika. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Kabla hatujaingia katika kusifu, nataka unisikilize tu tunapomaliza. Tuko hapa kesho, tuko hapa Jumamosi. Nataka kumleta mtumishi wa Bwana Evangelist Douglas, lakini sikia, Jumapili tuko na ibada pale kanisani Light to Life the Messenger Church pale Ngege chini. Tutakaa na ibada pale, ibada ya kufunguliwa, ibada ya baraka, ibada kubwa kabisa. Wewe leta rafiki yako, leta jirani. Nisikilize hapa ninapomaliza, nisikilize mpendwa. Jambo ambalo nahitaji ujue, anayeweka imani kwa Yesu anafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anaweza, Yesu anabariki vile mumesikia. Na kisha Jumapili tutakuwa na ibada ya upatizo. Unapopatizwa, zile roho na ule mtu wa kale anakufa, unakuwa mtu mpya, unakuwa na uzima. Naomba unipungie mkono wako namna hii kama unanisikiliza. Tukutane kwa ibada kesho hapa. Nataka nimlete Evangelist Douglas atubariki tu tunapomaliza. Asante sana Andizi TV na watazamaji wote kila sehemu, na wewe ambao ulikuja, Yesu akubariki. Lakini kabla sijatoka hapa, jana nilisema, sikia mpendwa, mchawi hutoa dhabihu, waganga wanatoa dhabihu, hata wewe, ili Bwana atende makuu. Dhabihu yako inanena juu ya maisha yako. Nataka nichukue dakika moja kabla sijamleta evangelist. Chukua chochote ambacho uko nacho, weka hapa, umwambie Bwana, ninajiunganisha na madhabahu yale. Namaanisha sadaka yoyote ile uliye nayo uweke hapa. Bwana anapokuhudumia, anapokutenda mema, biashara yako, kazi yako, jamii yako, kimbia tu hapa kwa dakika hiyo moja. Tusiseme kuwa tumtolee Bwana dhabihu na tuache. Weka hapa tunapomaliza, Nimepeana hizo dakika mbili. Hiyo dhabihu itakuwa inasaidia biashara yako, itakuwa inasaidia maisha yako, itakuwa inasaidia watoto wako. Kimbia tu, dakika hizo mbili zimetosha. Baada ya hizo dakika mbili nitafunga. I, haya madhabahu yapigane na madhabahu ya wachawi haya madhabahu yapigane na madhabahu ya waganga. Aliyekamata pesa yako anaiachilia kwa jina la Yesu. Aliyekamata maisha yako anaiachilia kwa jina la Yesu. Aliyekamata biashara yako anaiachilia kwa jina la Yesu. Unapoachilia mbegu yako hapa, dhabihu yako hapa, Bwana wa uzima anaenda kutenda Amen. sawa sawa na mapenzi yake. Hizo dakika mbili zinaisha, usiwache nyuma. Toa kwa sababu ya watoto wako, toa kwa sababu ya maisha yako, toa kwa sababu ya ndoa yako, toa kwa sababu ya jamii yako. Aliye na iliyokamatwa, unapoachilia pesa yako hapa, Bwana anainuka na kukatakata hiyo anga yote katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninanena ubarikiwe, ninanena ufunguliwe, biashara yako ifunguliwe, kazi yako ifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa. Usione ni kidogo, hiyo ndio inayopigania maisha yako, hiyo ndio inayopigania ndoa yako na watoto wako. Ninamaliza kabla mtumishi wa Bwana hajaomba, ninamaliza, ninamaliza, ninamaliza. Hiyo dhabihu inakupigania, hiyo dhabihu inakupigania. Hata kesho njoo na dhabihu, wacha hapa imalize magonjwa, imalize shida. Baba, bariki hii sadaka hii wameitoa wapendwa, wamebarikiwa kwa jina la Yesu, sema amen. Pastor ata bokorire lakini ngaite ndi Steve batagete abasasamaji bari Yes. baito basesenigwe ngokora tore igo twateri twatumire ona oria ochonyorire ekerema giatarira goika ekerema keratara ase erieta ria Yesu aba aba okabakongechia na abanto bame- bamenyete maaria karungo mamwe sipi tocha nte toratengera bari bonsi bari nyomba eri karwo nagotenge nyomba ikonya noere gochandegete nchwa tete korora omwenenu pi mopime manya ase aberete haleluya morogi atakobori ibaga ketera agochorora aria ase otachete obogori riraba oende ochie korikorerana eh eh nchigocha mwensi pi aba bare iga tukuche pande hii tukuche pande hii hey hao wote wenye wako hapa tukuche pande hii tafadhali asante sana egento kero kimo okongoki ah mwanchete abarandia na mwanchete ring'ana ria nyasaye omong'ina tegerera ngotebie Eh, nabo ore omuya gwachia goeta bwa Abigaeli oche ogokora enchera gete bono tegerera ntaete otegerere ne crusade tore igaa bono ntori aria ase ebusa aa ne crusade otegerere kwaigure mami ande obwekaine eanti yane maate aria oke ogochi go naende gogosiba koereria tokonywa aye bweka okay ah nko ntokogenderera Hao wenye wako hapa turudi rudi kidogo kwa sababu ya speakers abana abwo chispeaker chikoba chigwata amato naende mambia mbatakeire esukuru aya ntete korare togotera okomo koria gogotoreta ang'e totere amatera nonye ikomi tosesenigwe are you ready mbwate amatera ande amayia nore tayari agosesenie Ah, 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 ntebie nore tayari osesenigwe eh Barenge bainyore togotera twaterete twaterete goteba ng'a amaseseni ane nayane Mbarenge abegenete ng'a ekiane nekiane. Tebia oimore nere ng'a yangu ni yangu. Ah, motebie aye tiga gokira motebie ng'a yangu ni yangu. Naende motebie siku yangu ni yangu. Haleluya! Kama uko ready, basi nataka tuimbe ule waimbaji wakuje hapa, nataka tuimbe ile song na Bwana Yesu ataweza kutubariki katika jina la Yesu. Kesho tutakuwa hapa bado mapema, kuanzia saa nane tutakuwa hapa. Saturday tutakuwa hapa bado mapema. Sunday tutakuwa kanisani pale Ngege. Morandio Pastor Chobe tari omuya. Manya ng'a kera egento kera abageni bonsi bara DCTV, chitibi chiri chinde chira omongwana one nere orobeirie abanto baga abache gosesenigwa. Mogoteba ng'a mbuya mono gaki. Abanto mbare obande inche gocha nakumia. Banyorire ne crusade tore Yeso okorandigwa. Omonto ngoetana ne rikondo rikakora mute egekora oyio Yeso akorari na igaa Yeso okorarigwa. Ng'a nere ng'a motumishi wa Bwana aba bare na aba ma, ma, mabibi. Aro Bwana Yesu asifiwe. Mate amariko agoteba iga, tutawachua kwa matunda yao. Gose bono, yaani ntobamanye namatunda abo. Onye gokwegeria abana bao bagoika banyo. Intwe togwete na tonyore onye nekanisa ya SDA egosaba ebinto twabegete tokomute twaraeta basaba Yeso twanya gotangasa gochia bosio. Tari omopastor agenderete gosaba motumishi wa Bwana ah! Anyway ntokobabera nabo oranyore na abana babwate tabia mbaya. Okay, leta hii wimbo, leta hii wimbo na Bwana Yesu atatubariki kwa jina la Yesu. Twende. Sauti basi. Sauti bwana. Nogotera okoyi kabisa. Beka. Nyegera akege, nyegera akege baba Mereni. Tiga gokira ase. Toche, toche, toche. Aye okire. Maseseniane nayane. Maseseniane nayane. Maseseniane nayane. Tagotecha maseseniane nayane. Ekenko byaya limotuki. Maseseniane nayane. Tagotecha maseseniane nayane. Ekenko binaide. Igokorwa na bosa, igogwecha na bosa, igokorwa na bosa, igogwecha na bosa. Maseseniane nayane. Maseseniane nayane. Agotecha maseseniane nayane. Ekenko binaide. Maseseniane nayane. Agotecha maseseniane nayane. Ekenko binaide tochia. Maseseniane nayane. Agotecha maseseniane nayane. Eraganga nyama igaibole. Maseseniane nayane. Iririatang'aririre. Maseseniane nayane. Beka chinkobi chia igoro iga iga beka igoro. Kura ng'a uwe. Kura ng'a uwe. Beka chinkobi chia igoro, beka chia igoro, chiruka. Kura ng'a uwe. Nyagara. Baba karanyegeria mareko. Karatanga baba Monica. Ewa kyo moto ne kyo moto. Ewa kyo moto ne kyo moto. Ewa kyo moto ne kyo moto. Ona no moire ewa kyo moto ne kyo moto. Ewa kyo moto ne kyo moto. Ona no moire ewa kyo moto ne kyo moto. Igakorwa na no yo mino. Ne kyo moto ewa kyo moto ne kyo moto. Wache ayeka iniki kwa boria. Omwana omino ayeka iniki kwa boria. Ayeka iniki kwa boria. Omwana omino ayeka iniki kwa boria ya. Maseseniane naya. Beka bana maboko igoro na ndimo. Maseseniane naya. Ay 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 ay. Maseseniane naya. Nagote. Maseseniane naya. Kura nga uwe. okaine Omoika bw'enyanda mwamu Inche nangire omoika okaine Masesenia y'omonto Naye omonto Masesenia y'omonto Nagotetia Masesenia y'omonto Naye omonto Masesenia y'omonto Kura ng'a Masesenia nayane Nagotetia Abaiga baraimokia amaboko igoro iga ndore. Imoka ay ay ay. Amasese. Abang'ina b'echiro iririata materia. Imoki gokura ng'a uwe. Imokiga. Chalo chalo. Ah! Kura ng'a uwe. Kosese niguore lakini ayane na ayane muntu narora goku nabo mbarenga batagete kobaka yese getieke baka gioka omorero nkoranyegera tore tete kore togotera gogoteba ng'a akabwata birecha tete mokore bire mtoto nene mune posti mataika nyuma mataika nyuma. Are you ready? Okorwo omonto otenene muna eposti matebi genda ase obwenerete iga goika obe moyo. Haleluya. Monto nare okonya gokaribisa amakweri, yaani omaete ekero omogoka ore tori kogoka amakweri ogokaribisa ogenda ase bari batari kogoka, lakini abare moyo seka nonye mbosa igo nonye tomaeti gatenga aye seka omaete ogoseka gwoka na etengo, yaani yuseka yuduo motu araikitishi and yonyegeria mubere yonchoka onchoka araikitishi yogoka ring'i. Hey! Kura nainde ng'a uwe Yesu ne ruoti akabwata birecha. Yeah. Ntaete mbe ntaete toimokie ebuse nkwaba mura bara ababere toimokie ebuse abo yasi obo babe ebuse nkosabere togende mambi toche mapema. More tayari? Tebia omonto more naye ntobwati haraka. Anka tore oh! Haraka nere tobwate. Pastor Job. Pastor Job. Ntobwati haraka. Tuko home. Uka ni puogo mi. Is there anybody? Anya bana siasa bagwe akege kuba. Otabanga maete ninche. Haro? Kini malaria gochotira. Haro? Tingola tegendege. Okay, weka mkono hapa. Imokiga, oyo teriko imokino morogi matega na magega. Imokia. Echiro mate imokia kabaka. Tumanga uwe. Tuchigoro. Twenda. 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 Imokia maboko abere. Nane imokia. Imokia nainde. Patie. Mobwate. Obeke nse. Mobwate. Gochia igoro. Onye tori goaka chinkobi ase abanto bare moyo, mocherie ogocha goakera. Beka! Kura ng'a uwe! Inwe abarokia aba, mobwati okobua. Erora ake, erore. Inwe abarokia aba, mobwati okobua ase tore. Inwe abariori aba, mobwati okobua ase tore. Tera. Imokia naende. Nonye nembera, tebwati okobua ase tore. Kwana. Nonye namarwaire, tabwati okobua ase tore. Kwana. Imokia amagoko. Aganga. Kwata birecha. Mubeke nse. Mubwate n'amaboko abere. Munyegerie. Mutindachirese. Kuranga uwe. Beka amagoko igoro chinkobi igoro tweka. Twende. Twende. Aha. Gotichereza, gotachereza. Ayateba. Batebie, batebie. Echiro matere bobe. Imokia amagoko abere kwana. Echiro matere bobe. Imokia amagoko. Mubwate, mubwate. Mubeke nse. Mubwate nainde. Mubwate nainde. Alafu koraiga. Aja baba, aja baba. Uratere namune kabisa. Eh? Kalero lake. Igwa. Imokia komo komo. Nenda mae goja goja. Tata ng'a Yeso ng'a moyo are otakoiriata pi. Iga my brother toranacha kominyoka kwamotebia ng'a tumbo mbaya aro naroche omosacha onde okweomi pi okweomia okweomi ng'a bono kotogi Yeso noboriri ebianda ebianda bikamochaka yaani ngigwete kume gacha komanya gokoigwa omosacha okurire ng'a wee oitarakoyia agoswa lakini gokoigwa omosacha obugire ng'a oyio okunirwe oyio abwatire abe aro bono tebia omonto ore ng'a moyo ebagogete abakwete babete babwati mono barakwanere babwati smile but us we are alive kore moyo ngikeragere tosuka kore moyo ngikeragere toseka kore buya ngikeragere tomobaka Yeso ende ikonya yangire ndagera enyore ndagera ase erieta ria Yesu mobere oyio konyora osoire gotofika iyo mobere ianze kuwa salama kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa kuna watu ambao wanatutazama hapa wa Ndisi TV. Ndisi TV tunawapenda sana. Nayo motegererio Ndisi TV kenda kubwatia kipindi eke kila rituko kenda kubwatia TV yaito ya Ndisi TV kwa sababu ni TV ambayo tunaipenda seitogusia iga nanda bantu baminto tiga twateme ko support chi TV chiaito naanda mang'ana amaya gagwateka na abana baminto bakonya kogenda gotoretera mang'ana muna aya gaki mbagoseseniwa igo motegereri nomorigererio Ndisi TV tunakupenda gendelea kurigereria TV yaito ya Ndisi TV kila siku. Kwa sasa ningependa kumkaribisha pastor akore gusaba guoka tusibora abantu aba Ndisi TV batutige togotera teko babuya pastor twakoire chisekendi sana timati gosogocha gusaba mune nekintu kiriguru. Baba Mungu, katika jina la Yesu, anayetazama kutoka hospitali tunatuma uponyaji, anayetazama akiwa kwa hotel tunambarikisha, ile biashara yao tunaibarikisha. Tazamaji wa TV hii, ninanena baraka juu yako, ninanena uweza wa Bwana juu yako. Lolote linalozuia maisha na biashara yako ninang'oa katika jina la Yesu. Kila madhabahu yaliyopandwa juu ya watazamaji, hayo madhabahu ninayabomoa, ninayang'oa, ninayaharibu katika jina la Yesu. Ninatuma moto kila sehemu, ninatuma moto kwa nyumba zao. Anayekaa kwa nyumba yake, naachilia moto juu yake katika jina la Yesu. Kila kazi ya kipepo inaharibika, kila mishari inayotumwa inaharibika. Nabarikisha mtazamaji huyu, nabarikisha TV hii, na nena baraka juu yao, na nena amani juu yao. Wanapofuatilia TV hii, kila mmoja abarikiwe, wafanyakazi wabarikiwe, watendakazi kwa runinga hii wabarikiwe. Yesu, naomba uwatende mema, na kila mmoja amefuatilia crusade hii, natangaza Bwana unawatenda mema kwa jina la Yesu. Kila mmoja aseme amina. Mtazamaji, umebarikiwa, umebarikiwa, umebarikiwa. Uliye hapo umebarikiwa. Ijumamosi tuko hewani. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Amen, amen. Pigia Pastor Job makofi mazuri. Mwanandisi TV, may God bless you. Bwana ntokogendera. Ndetogochaka. Kegima nabo ogotonyora ase orogonko rw'obosie ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Naboigo chinkenunuku kegima nabo ogotonyora ase orogonko rw'obosie ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Obwansu bw'omogusii. Nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenunuku kegima, nabo ogotonyora ase orogonko rw'obosie ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go.